Nilip constituency ke parlo koilmati pen ka hilo kilometer krep pho so se inglong ke do Balijan hawar lokhon han se rongalong ke do St. James Believers Eastern Church Balijan compound along arnisia pharman ake joy pen la pen ning ke mi pen JCB gari pen longle ke thok longle ke panai sai ke rap ke pidun thegapot munduli si ahin pen thang thang ni phai ke thomani Chokihola town committee a chairman Winson Ronghang phan kachuru piponenti Kivangji thang ni phai kepen Chris Siarni St. James Believer Eastern Church Balijan Mundulia long ningkan phokep Golden Jubilee paman ponpo non malom chisik chedang ponpomlo laswani ningkarong ame ke paduponji arni arna maphan kardom kidu ke thak munduli ke jabang phubang phetum ongdum chetongji laswani me ke dojiadim Church compound along longle ke thok longle ke pasura sai ki claim jephan Jubilee committee ahin pen aheman humridam si akirap ki long jephan chuningri damno laso teng pen Chokihola town committee chairman Winson Ronghang alangli methang akhia dar ake joy pen JCB toisi arkoni phai thongke brai siarni ada por phai ner ke pen ajo por phai troxian JCB pen sai ke claim chirap dunlo Niliba hawalalong alingapor anutin ke duke boy ahut anta kirap ki pi ke pajerdun ver bangphu ning ke mine abangphu non Chokihola town committee chairman arpu ki khibom Winson Ronghang alangli methang akhia da chinghon hepin pen akijoy pen nilitum aphan nang cherap dun ke nilitum arnam hirjumi pidun si kachuru pidun lopusi thang ni phai ke thomani St. James Believer Eastern Church Balijan Mundulia pastor Khorsing hanse kongchun bang joining ti Jubilee committee amephu samsing hanse kongchun bang samson hanse dunmephu probin rongpi dihin rimbang david hanse josnir hanse rapen ongdung monduli sia hin pen lapusona ke joy peneli tumaphan nang kirap dun thegapot kai kita nanglilong ansose arnam hirjumi padover nang pusi phirangke thengnu pen Chokihola town committee chairman Winson Ronghang phan kachuru pajir ponenti kini ladak Balijan Believer Eastern Church committee hoipen nitum nili committee ward president hin pestame asap ethenats name nilia pero kipi pase intungo asi nilia ke chorodam lalo nitum akisu ba nitum akiun elong nitum pan akirap lasobak sinili ethi kachuni ba kachuru di pana lalo nitum kubiti hoipen nitum akrab stame nitum kachuhang pen nitum pan akrab kipi abang phu nitum asar ba elitum asar town chairman jalang ni long nitum krab chahang pen alang li nitum pan akrab kipi pot suri nilihin pestame ba nitum Jubilee committee hoipen Chokihola town chairman akihai sir Winson Ronghang aphan akiro pajirlo atheke nilitum Jubilee katalonji adim kapiklamji aphan akihai sir Chokihola town chairman alangli ningkimi pen arnisi abaha aphan JCB na patong piapot alangli lapen alangli tum hemisi aphanta Jubilee committee hoipen Church hin pen nilitum kam ki un e duko ka join si nilitum arnisia jakong litum kachinghon asar Chokihola town chairman sir Winson Ronghang alangli phan chuning ridamsi arnisia jakong nilitwa phan church aklam na paklam piapot nilitum committee hin pen alangli phan churu parpiglo Koilamati pen Samsung inti carbing long life